Чохь са мел ду дицлур доцу 1944-гӀа шо. Дохийна нохчийн къам шийлачу Ӏай луьрачу мехаш лоькхучу шалонаш тӀехь, милли, мацалли беллачеран чархаш лайла охьа а йохкуш, Сибрех дӀадуьгуш шайн хилла дог-ойла бӀаьрхиш ледош бен йийца лаца баккхийчара. Царех дукхамма а ечу къароца цхьаболу вайнах ойланца, кхетамца Казахстанан, ГӀиргӀазойн мехкашкахь бу хӀинца а, стенна аьлча цигахь чаккхе йоцчу абаде кхаччалц ахка бисна эзарнаш, сица а, цӀийца а гергара, хьоме адамаш. Кхузара онда бух болуш ду баккхийчара Сибрехахь яьккхинчу хенах чохь са мел ду дицлур доцу шераш алар. Ишттачех цхьаъ ву Теркйист кӀоштера къано Салтабиев Хьусайн. Цо тешош дуьйцу цигахь текхна Ӏазапе 13 шо шен хетахь лелачу беран кхетамехь дицдан амал доцучу тӀегӀанехь стенна дисна а, уьрсаца дакъо доручу жиргах тера вайнехан дегнаш Ӏазапехь яьккхинчу хено муха даьрра а. Ваха а, вола а меттиг боцу шело, мацалла. Эзарнаш нохчашна йиша-ваша санна, кӀажийн пхенаш ийзош, юххера евзинчу цу мацаллин тӀера доладелла дохадаран хьокъехь тхан къамел. ХӀара февраль бутт тӀе ма-беанехь, шена дохадар дага а догӀу, мацалла карла а йору шена боху мацалла. Хьуна хӀун аьлла хета цунах? «Незабываемый 1919 год» бохуш цхьа кино яра. «Незабываемый 1944 год» ду-кх иза. Дицлур доцуш. Тхуна чохь са мел ду. Соьга элира Казахстанехь иштта и санна долчу хӀуманна тӀехь: «Ты чё, недоволен Советским Союзом? Диц ца ло хьуна?» Ас боху, со дийна а волуш, дицлур дац. Дицло хӀума дац иза боху ас. Сан 10 шо бен дацара, гоьллица догӀуш лайла хуьлу, мацаш кога юха ца вуьтуш, салтичо тӀехьа а Ӏуьттуш, тик а Ӏуьттуш, велха а веш, сборный пункте со дӀавигина. «Не плачь, вражеская морда», бохуш, дӀо. Корта ластийна Ӏад Ӏийра. Хьаькам вара и, воккха хьаькам вара и соьга хоьттург. ХӀинца и дохадар дагадеъча, уггар хьалха хьуна карладолург хӀун ду? Уггар хьалха суна карладолуш дерг хӀун ду аьлчахьа, хӀетахь со аравогӀуш хилла болуш болу и салтий, уьш дагабаьхкичахьа, сан оцу гӀазкхийн мотт буьйцуш долчу къаьмнех дог долу-кх. Царах дог долу-кх сан, дера долу. Хьо бер ду-кх оцу Сибрех вахийтинчу хенахь, 10 шо долуш бер ду-кх. Ахь хьуна хаалорий, тусалорий и цабезам цигахь? Со ишколе лелаш волчу хенахь гӀазкхийн берашца дов дацахь, народный враг цара аьлча, иза беках тӀара ахь суна ма тоьхнехь, собрани а йой, юьртда хьа а валавой, учительш хьа чу а балабой, собрани, ахь хӀунда тоьхна, хьо сел леташ ву, туда-сюда, хӀокхо суна и бахара. Чё, правда глаза колет, аьлла, и накъосталла дара-кх соьга деш дерг. Дика ду, со халкъан мостагӀа ву. Тхо дохочу хенахь тхо миллион вацара. Ваш Власов 2 миллион штык дехьа а баьккхина, советский вооружённый сила дуьхьал берзийра аьлчахь, и дӀадаккхара. И цуьнга ла ца дугӀу. И кхеттал хиллачу хенахь алара-кх ахь, аларий? Цу хенахь-м алара. А цу хенахь иштта хӀума хуу хаьара хьуна? Ой, 10 лет, со кхоалгӀачу классехь воккха кӀант ма ву со. Хенал хьалха воккха хилар тӀедоьжча, дуьххьал балха мел хан йолуш вахана хьо? Со дуьххьал балха 12 ду, 13 ду шо ду-кх. 49-й ала гӀерташ ву со иза. Ахь хӀун болх би ахь дуьххьара, 12 шо долу бер ду-кх хьо? Со юьхьанца лобогрейка олуш ялта хьокхуш цхьа машен яра, карахь охьатоьттуш и ялта цо хьаькхна долу. Цундела алара цо лобогрейка, лоб цо йохйо дела. Воьжна цунна ши су бара, шина санна хьалха ши говр яра, цу говра тӀе хууий, уьш управлять деш. Урхалла деш ву-кх хьо? Во. Цул тӀаьхьа и чекхдаьлчахь, комбайн тӀехьа ча охьататта ваха веза аьлла вахийтичахь, йоьдуш лаьцна комбайн дийна делкъехь наб кхийтий, цу тӀера охьа а вужий со. Цу хенахь мел хан ю ахь? Цу хенахь изза хан ю-кх, цхьа шо ду-кх. Немцо вара комбайнер. Шен бац бехкина, шо хан яьккхина вера и, наха цӀе йиллинера цхьанхьа. ХӀара бехке ву атта ву, аьлла, уьш ма бара спецпереселенцаш. Чу а ваьлла, шо хан яккхийтира цуьнга. ТӀаккха цо велха а воьлхуш чӀогӀа дехар дира бригадире. Цхьа хахвалла вара тхан бригадир. Ас сайн бац бехкина шо хан яьккхина хӀинца веанера со. ХӀинца хӀара охьа а вежа, и чуьра кӀел а вахана, хӀара вехьа, кхунах жоп дала деза сан. ДӀаваккхахьара хӀара кхуза. Жима ву бохург ду-кх цуьнан? Да. ТӀаккха цхьа су а боьжна, цхьа ткъех ведар чу доьжна черм дара. ХӀокху комбайна а, кхунна хьалха тоьхначу тракторна хи кхехьалур дий хьоьга, элира соьга. ТӀаккха и хазахеташ ву, сайн дорна дӀалера, кхехьалур ду аьлла. Хьажахь, цу хенахь иштта жима бер ду. ХӀинца кхиберш санна балха дӀаоьцуш, оформлять олу, оформлять бина ахча а луш болх бу-кх. Какой чёрт бесплатно беш бу иза? Колхоз ма ю иза. Ахь сен беш бу-кх и, мехаза, хӀума луш йоцуш? Вай аса хӀо дуьнено колхозехь болуш нахана луш ву яра. Сиз хьакхаркх трудодневный олий. ТӀаккха доккха адам санна белхало вина хьох тӀаккха. А как же? Хьо дезткъара ваьлла ву-кх. И цу хенахь бер долуш дуьйна болх бан дезахь, къахьега дезахь, хенахь хьо воккха хила дезахь. ХӀинца хьуна тахана хьуна новкъа догӀу хӀун ду, и хан дагаеача? И хан дагаеача суна сан дог лаздоккхуш дерг ду хьуна. Даьлла хӀума а доцуш, дина хӀума а доцуш, буха а бина, дӀа а бахийтина, ца богӀуш болу ницкъ, Ӏедало цу нохчашна тӀехь бар и ду-кх суна, цкъа а дицлур доцуш со дийна а волуш. Тхан вара Боровков бохуш, фамили а йолуш, спецкомендант, бакъахьара гӀазкхи вара и чӀогӀа. Тхуна тӀера спецучёт дӀаяьккхинчул тӀаьхьа старший лейтенант вара иза, тӀаккха начальник охраны ваийтира тхан заготзерно. Со цигахь электрик болх беш ву цу хенахь. 58-й год ду-кх и. ДогӀа догӀуш, и санна йолуш ламанна тӀера тхо хӀиттина Ӏаш. Кхин цхьаъ вара, Анох фамили а йолуш, комендант лелла, хӀетахь алара тхо каргана доьлхуш, тхо новкъа даха веана вара и комендант цу заман чохь. Иза землекоп ву, ши старший лейтенанташ ву и шиъ, хӀара начальник охраны ву, важа землекоп ву. Латта охкуш верг ву. Латта охкуш, цхьа траншеяш йийза, цхьацца оьрнаш йийза. ДогӀа догӀуш цу кӀел хӀиттина Ӏаш, боху соьга. Ша цхьа массо а хӀума Ӏеминера шена, боху цо, Боровковс соьга. Цхьа хӀума нохчий, и цунах ца кхийтира ша. Суна, со цунах кхеталур вара хьоьга. ХӀун дара иза, элира ас. Хьан юьзза хьалоцур ду вай, боху цо. Хьан ваша Мухьаммад воккха ву иза. Шен серший а даржош говр тӀе а хиъна лелаш ву. Цо лачкъа а дой, кӀа дахь шуна. ТӀаккха шу лулахочо мотт тухий, цӀийнах хьовсий, кӀа хьадаьккхича, хӀара мичара даьлла, ас диънера иза олий, хьо цуьнан меттана Сибрех водар. И хӀун дара шун, боху цо. Ас боху тӀаккха, хьажахь, и воккха ву, цуьнга лачкъаделла и кӀа. Цхьанхьа галваьлла иза, миччахьа ваьллехь, и цунна урок хир ю, боху ас. И чу ма воьллинехь, суна а яа хӀума хир яц, цунна тӀехь яхьийта хӀума а хир яц. Со чу воьллича, Ӏедало суна паёк лур ю, цо тӀехь хӀума йоуьйтур ю суна. Чёрт возьми, как я не догадался, боху ас. ТӀаккха элира Анохас. Нохчийн куьйнаш багарбеш со волчу хенахь, цара суна вордаш юттуш чукхехьара ялта аьлла. Ас боху, хезарий хьуна тӀаккха хӀокху Боровковга? Хезар, боху хӀокхо. И санна болчу государственный преступникашна хьуна толкать деш дара хьуна тхуна. Куьйнаш багарбеш ву боху хӀун ду? Голова ала. Адамаш. И ала ца лаьа цунна. Когда я титенов хватал в шапке, они меня сами завозили возами хлеб домой, боху цо. Ас боху, хезарий хьуна? Хезар. И санна болчара толкать деш дара хьуна тхо преступление. ПӀелгастийра вукхо. Ас хӀара теш хӀоттийна. Цхьа тӀадам ченийний, цхьа кехат бен ца деза хьуна, кху таӀийна чу волу, дурак, аьлла, чӀогӀа вуьйжу цо чӀогӀа. ХӀинца хьуна хӀинца зеделла саг ву хьо, дахарехь вахча велла саг ву хьо. ХӀинца хьуна гергахь и жимачо, ша кхеттал ма хиллинехь, и воккханиг рицкъ даккха, маьрша а воьдуш, ша цуьнан метта набахте вахаро, иштта ша-ша кхуо ца лааро, къам хене доккхуш гӀо дина аьлла хетий хьуна? Хета, дера хета. ТӀаккха иза баккхийчара хьехна хийла, хьайна дагадеана хийла, мел а кхане йолуш, тӀаьхьало йолуш хӀума ду и. Дукха тӀаккха, дукха. Иштта Хунегов Хизарс и кӀа а деана, хӀокхо деана аьлла цуьнан ваша Эти. Иза хӀара кху ненан бехк бу аьлла, шинне а 6 шо хан тухий чу дуллу и шиъ. Суьдхочо туьхниг-м хан яцара боху тӀаккха цу чохь цу Этин нанас. Бала туьхниг ю хан. 6 бутт чекх ма баьлла, со а, Эти, цӀа догӀур ду олий. ТӀаккха уьш бела а боьлуш, дӀадоьду и шиъ. 6 бутт ма баьлла, амнисти яьлла, и шиъ цӀа деара. Вай цига цӀа дахкалц и дош диза ца дуьтуш лелош дара-кх цу гӀазкхи. Суьдхочо туьха хан яц. Къам дохадаран хьокъехь дийцинарг вара Теркйист кӀоштера къано Салтабиев Хьусайн. Цо суьдхочо тоьхнарг-м хан яцара, Дала тоьхнарг бен аьлла, къамел дерзош далийна дешнаш а ду схьахетарехь, вайнехан синмехаллий, синлаттамий, доьналлий мах хадо. Тоьшалла. Хасимиков Ӏусман, Маршо радиона леррина, Нохчийчоь.